Inebgi-nneɣ n wass-agi d Ɛebdellah Funas, d yiwen umeɣnas alibi n Ǧadu, yettidiren dagi di Kanada, mi iwala tadwilt-nni n Ɛebdellah Lḥelwi, twalam-tt-id ussan-agi, teɛǧeb-as mliḥ mliḥ, yemmeslay-d fell-as, yenna-k ayen i d-yenna yakk Ɛebdellah Lḥelwi, yessewham mliḥ mliḥ, yuder-d snat n tikkal Libya deg wawal n tanemmirt akked Maṭus. Maṭus, imḍaf yiwen akkenni d aserdas, d amaziɣ n Libya. Maṭus yenna-k d ṣṣeḥ yella wannect-agi. Ad nruḥ ad t-id-nesteqsi, ad s-iniɣ i Mass Ɛebdellah, azul fell-ak. Azul, tanemmirt Mass Racid. Ɛebdellah, twalaḍ ihi tasgilt-nni n Ɛebdellah Lḥelwi, tazwara, d acu twalaḍ deg uxeddim i yexdem Ɛebdellah Lḥelwi? Yexdem lxedma, yeɛni, telha bien. Tesɛa lqima, tesɛa azal ameqqran di tussna n, amek qqaren s taɛrabt, nnaqayic, l'archéologie, tixdimin. Yefka-aneɣ-d, yeɛni, yefka-aneɣ-d, amek qqaren, af wayen yili, yeɛni, di tallast n iqerra-nneɣ. Akka. Ur neẓra ara acu, belli tella tifinaɣ di tmurt n Leqbayel. Waki d ajdid, amaynu, nekni ur neẓra ara tella, neɣ akka? Ur neẓra ara. Nekni, zik tella yiwet n tikti belli tifinaɣ tella di Ṣṣeḥra. Di Itergiyen, di Imucaɣ. Itergiyen, di Imucaɣ, di Tiniri. Kenwi ɣur-wen di Libya tella? Tella di Libya. Tella mi ugar tella di Akakus, di Durar, di Tiniri baqi. Ok. Ugar ma tella di Ugafa. Ok. Donc, yefka-aneɣ-d, iṣelleḥ. Iṣelleḥ tikti wagi. Iṣelleḥ, c'est-à-dire iṣeggem tikti. Iṣeggem tikti wagi, wid nesɛa f iman-nneɣ, f umezruy-nneɣ. Netta yenna-k belli ulac tamnaḍt di Tmazɣa, ulac ur tettafeḍ ara tifinaɣ. Which is very important, yeɛni, qqaren-as. Donc, lxedma, ixeddem lxedma telha aṭas, tesɛa azal ameqqran di tamusni n umezruy-nneɣ. Wa s-nini tanemmirt i Mass Lḥelwi. Tanemmirt tameqqrant, ayyuz ameqqran i Duktur Ɛebdellah Lḥelwi. Taneqqiḍt tis snat mi tettwalaḍ keččini tenniḍ-iyi-d ɣef wawal-agi tanemmirt, d ṣṣeḥ ssexdamen kenwi tanemmirt, neɣ akka? Mazal neqqar tanemmirt, neqqar tanemmirt s udem aqdim, ma d yemmut yiwen, ad nruḥ ad nɛezzi, ad s-nini tanemmirt d iɣef-nnek, tanemmirt deg iɣfawen-nwen. Yeɛni s taɛrabt, البركة في روسكم. Akka teqqarem. البركة في روسكم, yeɛni tanemmirt deg iɣfawen-nwen. Ma neẓẓel ifassen-nneɣ, ad nɛezzi, ad s-nini i widak ɣur-sen anwa yemmut, ad s-nini tanemmirt deg iɣfawen-nwen. Which means بركة في روسكم بالعربية, yeɛni Yeɛni, akken, baraka. Mi kenwi tessexdamem tanemmirt, yeɛni, tura nessexdem-tt s lmeɛna atrar, tanemmirt, thank you, yeɛni merci. Ok. So, donc, tesɛa tura sin n udmawen. Ok. Sin n udmawen, voilà. Taneqqiḍt tis tlata i d-temmeslayeḍ, mi twalaḍ tadwilt-agi teɛǧeb-ak mliḥ mliḥ, yewwi-d ameslay ɣef userdas amaziɣ Maṭus. Maṭus. Kenwi tesɛam awal-agi n Maṭus ɣur-wen i d-tenniḍ? Bon, nekni di tmurt-nneɣ, di tamdint mani anida nekkini lliɣ, Jadu, nesɛa talat, neqqar talat, yeɛni lforest, yeɛni lɣaba. Amkan di lɣaba, yeɛni di talat, neqqar-as Maṭes di Jadu. Amkan di talat, neɣ lforest, yeɛni lɣaba s taɛrabt, neqqar-as Maṭes. Akka s-qqaren, Maṭes. Maṭes. Illa Maṭes n Jadu, illa Maṭes n Yujlin, llan sin imkanen, neqqar-asen lisem-nsen Maṭes. Yal talat ɣur-neɣ, yal talat ɣer-s lisem. Talat n imedyazen, talat n Maṭes, talat, yeɛni, yal amkan ɣer-s yesɛa lisem. Yal amkan di lɣaba neɣ di talat yesɛa lisem. Wagi lisem-is Maṭes. Mais aussi, yella kra nniḍen, nemmal dis, am amedya aqdim, ma d-innuɣ yiwen d wayeḍ, as-d-yini, ak-d-yas Maṭes d arra-nnes. Yeɛni, d acu lmeɛna-ines? Yeɛni, ma tennuɣeḍ d yiwen, ur tebɣiḍ as-tiniḍ awal yeḥric, as-tiniḍ yenzel-ik Maṭes wuladu. Ah, awal uḥric. Awal uḥric, yeɛni, as-tiniḍ ak-d-yas Maṭes d warraw-is. Ah, twalaḍ. Yeɛni, donc, ɣur-wen, Maṭus-agi d azamul yesɛan azal aṭas. Yesɛan azal, Maṭus, amek d-iniɣ, di tamdint n Jadu, d adrar n Nfusa, tella talat tameqqrant n uzemmur, neqqar-as isem-is Maṭes. Tella Maṭes n idis n Jadu, Maṭes n Yujlin. Yujlin, d tama iheddren taɛrabt waqila. Aw, xaṭi, d Imaziɣen. D Imaziɣen. Jadu d Yujlin d Imaziɣen, la même, yeɛni, tamnaḍt. Région, la même région. Tkewnen di Fessaṭu. Donc, amkan wagi di talat. Neqqar-as s teqbaylit, yeɛni, tiẓgi, tiẓgi, neqqar-as tiẓgi. Tiẓgi, nekni neqqar-as talat. Talat, ah, ok. Talat n Maṭes, neqqar talat n Maṭes, neqqar talat n Maṭes n Jadu, talat n Maṭes n Yujlin. Also, yeɛni, tella lfamili tameqqrant di tmurt neqqar-as Tajura, deg tama n Ṭrables, lɛaṣima, tamdint n Tajura. Llant lɛaylat timeqqranin, isem-nsent Maṭus, last name. Lɛaylat wagi, isem-nsen, last name-nsen, yeɛni llaqab. Isem n twacult-nsen. Isem n twacult-nsen, Maṭus. Akka i s-neqqaren, ok. Maṭus. Donc isem-agi n Maṭus yella ɣur-wen? Yella ɣur-neɣ, Maṭus. Yella ɣur-neɣ aṭas. Donc deg umezruy, isem-agi teqqarem, teẓram belli yella d aserdas, militaire, non? D acu-t? Deg umezruy, mačči amezruy officiel, yeɛni amezruy, ma teɣreḍ d amezruy, ad tafeḍ yella isem n Maṭus, yella akka, yeɛni amerdas. Ad d-smektiɣ kan, Ɛebdellah, d amaru-nneɣ aqbayli ameqqran, Ulamara, adlis-ines aneggaru, Agadir n Ruma, iḥka-d deg udlis-nni ɣef Maṭus. Yella deg-s Maṭus, nesɛedda-t-id yakan di tesgilt n TQ5. Yemmeslay-d ɣef Maṭus. Kemmel awal-ik. Donc, yella d amezruy i widak, yeɛni, ur neɣri ara fell-as d amezruy, d amezruy s wudem unṣib, xaṭer iban i wacu. Voilà. Mais yeɛni, كاسم، يعني، كبطل، يعني، قاوم، يحارب، يعني، yella d amezruy, bien sûr. Ɛebdellah, tanemmirt aṭas, aṭas. Ɛebdellah Funas, twalam, d yiwen n umeɣnas akkiki amaziɣ, yettidiren daki di Lkanada, mi iwala tadwilt-agi, akka i tettwalim akkaki n Ɛebdellah Lhelwi, teɛǧeb-as mliḥ, mliḥ, yenna-d acu i d-yenna ɣef wayen i d-yenna awal-agi n tanemmirt akked Maṭus. Akka mazal ad nemlil yid-s ahat ma nusa-d teswiɛin nniḍen, ad s-iniɣ i Ɛebdellah, tanemmirt-ik. Tanemmirt, tanemmirt Mass Racid. Ma d kenwi, kenwi i d-iqqimen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.